Зыԥсшьара мшқәа Аԥсны изхызгарц, араатәи аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаарц, амшын иҭаларц згәы иҭоу аԥсшьаҩцәа аӡәырҩы заатәи аанкыларақәа ҟарҵоит асасааирҭақәа рҿы. Амшын аԥшаҳәа иазааигәоу асасааирҭатә комплекс Интер Сухум аҿы 168 номер ыҟоуп. Ара зыԥсы зшьо ҳрыҿцәажәеит, ари асасааирҭа залырхыз ҳарҳәеит. Во-первых, первая береговая линия, во-вторых, он, ну, так, выглядит красиво, бассейн есть, опять же. Вам комфортно здесь отдыхается? Да. Вечерний Сухум, очень нравится смотреть на него. Здесь в целом, на самом деле, очень приветливые люди, то, как они относятся ко всем по-домашнему, так будто бы ты очень дорогой гость здесь. Сервис отеля тоже очень хороший. Ҳазҭоу амза арбагақәа рыла ҵыԥх уажәааны иаҿырԥшны ари асасааирҭаҿы аԥсшьаҩцәа еиҳауп, иара анапхгара атуристцәа ирыдыргало амаҵзурақәа есааира идырҭбаауеит. Ҵыԥх аасҭа сынтәа хәыҷык еиӷьшәа иҟоуп абри амза ҳазҭагылоу. Маи, июнь даара имаҷын, аброн ҳәа иҟоу иҟазҵаз идыргьежьуа иалагеит. Иахьала 75% раара ус аномерқәа занятуп. Ииуль, август ҳгәы иаанагоит иҵегь еиӷьхап ҳәа. Абжьараҟны 10 мш раҟара аангылоит еиҳараҩык. Ус иҟоуп агруппақәа иааиуа ҩымш-хымш, урҭгьы ҳамоуп. Абасеин ааҳартит, амаланыҟәақәа ҳамоуп, амашьынақәа ҳамоуп на прокат. Хәыҷы-хәыҷла ҳаизҳауа ҳалагоит. 35 номер рыла ишьақәгылоу отель Олимп 80% рыла иҭәуп, ҵыԥх уажәааны арбагақәа еиҳа еиӷьын. В этом году заполняемость процентов 70-80. Правда, хотелось ожидать лучшего, в прошлом году было чуть получше. Ну, опять же, к нам приезжают гости, есть некоторые, которым тут нравится, и они вот каждый год стараются к нам приезжать. Наши отдыхающие довольны. Отель Гаруда аԥсшьараз иалызхуа рхыԥхьаӡара атәы ҳҳәозар, ҵыԥх ԥхынгәымзазы еиҳан сынтәа аасҭа. Араҟа ҳзыҿцәажәаз ирҳәеит аԥсшьараз Аҟәа залырхыз. Успели посетить пока что только пляж. Сегодня вот вечером у нас забронирована экскурсия как раз-таки по Сухуму. Всё нравится, спасибо. Отель тоже очень хороший. Асасааирҭа Леон аҿы 36 номер ыҟоуп, аԥсшьараз аанкылара акәзар, арбагақәа ҵыԥхтәиқәа иреиԥшуп ҳәа азгәарҭоит аусзуҩцәа. Сынтәеи ҵыԥхи еиҿҳарԥшуазар, сынтәагьы даара ирацәаҩны ауаа ҳамоуп. Аиҭакрақәа акагьы ыҟаӡам, ҵыԥхгьы сынтәагьы даара ибзианы ауаа ҳзааиуеит. Иҟоуп есышықәса иҳзааиуа асасцәа, иҟоуп иҿыцугьы. Сынтәа иаҳзааит ҳасасцәа, ԥшьышықәса иаҳзаауеит, даара иргәаԥхоит, даара ибзиа ирбоит ҳсасааирҭа. Абас ала, ҳҭнықалақь асасааирҭақәа зегьы рҿы аҭагылазаашьа еиԥшӡам, џьара арбагақәа еиҳауп, џьара еиҵоуп, даҽа џьара еиҭаӡӡом. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.